Jolo, umpudi na pangkataionku, nanget sise hamu, jala nanget ajari hamu ate. Wakil ketua, kebetulan damang do daba nang penatua nuaeng di sarikatta. Jadi ulanta ma mangkatai. Raja Bolon. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parsaoranta di bagasan di borngin on. Dilehon do di hita hahipason, hasehaton, boi hita tolhas tutu di tonga ni bagas na marampang, na marsangap, na marjual on. Gokhon sipaimaon ninna, joujou sialusan. Nunga digokhon hamu hami, dongan sahutamu, di horong ni angka hulaulamu. Siala ni i, nunga sanga hami sagat marlompan mangido di las na pinatupamuna i, mardongan juhut na marsaudara i. Asa dapot ma songon hata ni situatua na mandokkon, dia ma ninna laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna, sibegeon ni, sipereon ni pinggol, jala singgoton di bagasan roha. Siala ni i, hasuhuton bolon, marboaboa. Tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate ma jala horas di hamuna dongan sasiluan nami na tongtong di huta, di na manise hamuna di siala di gokhon dohot joujou nami di ombas on, ro antong hamuna mangadopi gokhon dohot joujou nami, i ma di na marsiala ma i, di na ro parumaen nami di ombas on. Alani i tama hami, boan hami hamuna dongan sahuta, ndang pulut roha nami holan hami. Rap pasahathon hita tu pangoluan ni huria, las i do nuaeng di ombas on di hita, damang di hamuna dongan sasiluan nami na tuatua ni huta. Di tarsingot ni sipanganon naung hasagathon i nangkaningan angka amang. Ndang alani holit nami, ndang alani tois nami, tung i dope na tarpatupa hami. I ma songon sipanganon na tong naung tapanganhon i, asa dohonon ma songon poda ni situatua. Sititi ma sihompa, hodong ma di ruma. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami sipanganon masak di tongatonga ni punguanta di ombas on. Manumpak ma Amanta na martua Debata. Tung godang ma pinasuna, raja nami. Ima tutu. Anggo hatana amang raja nami, panggabean parhorasan do. Mauliate ma tutu hasuhuton bolon, hasuhuton bolon, panggabean parhorasan do i tarsingot sipanganon naung tasagathon i. Jala hami pe adong hata ni tutu na mandokkon. Asa bagot ninna marhalto, dolok ninna na marrobean. Horas ma tutu hami saluhutna naung manganhon, maribaganda ma di hamu hasuhuton bolon naung mangalean. Adong do hata i na mandokkon, asa tangkas ninna juhut Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, markasan ma hita mora. Sitangkas ni na uli, sitangkas ni panggabean di ulaonta di bagasan borngin on, asa tangkas ma hamu marboaboa. Boti ma hami sian dongan sahutamuna. Ia sitangkasna dohot sinaulina amang raja nami di borngin on, ma songon hata nami nangkaningan, didok hamuna dia laklakna dia unokna. Tangkas ma hami tu hasuhuton marboaboa di angka ari-ari na salpu i, di na borhat ianakhon nami laho tu pardalananna. Marsi roha nasida dohot parumaen nami, boru ni raja i, boru na dakdak. Alani i do las di ombas on amang raja nami, raja ni huta. Las on ma nian mangkaroani songon manjomput harbibir hami di parumaen nami dohot hamuna, dohot hami natuatua ni huta dohot hulahula nami nang pangula ni huria. Las i do apala di ombas on di ulaonta amang, rap pasahathon hita tu pangula ni huria. I ma sitangkasna panggabean parhorasan, mauliate ma. Gabe ma tutu jala horas di hasuhuton bolon. Adong do hata i na mandokkon, di na magodang hape bolu-boluan, nian gabe hite. Di na magodang hape ianakhon, hot do hape mardongan ripe. Mauliate ma tutu, ia dung hot dope na manang parsaripeon ma ia pangkilengta di bagasan apala di partingkian on. Jadi andorang so, ra kemungkinan ndang godang dope boto ra parumaenta on ate. Iya, iya. Boru aha do ni parumaenta on nuaeng? Boru na dakdak, raja nami. Boru na dakdak sian huta? Huta Parigada te. Parigada. Mauliate ma. Marangkup. Gabe ma jala mauliate ma tutu. Na denggan ma i di sangkap ni gellengta i, sian giot ma sada keluarga sitiruon, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Di siala ni i pe di hita na sasarikat. On boa-boa di hita, ai nga mangoli hape ianakkonta. Di na mangalap boru ni raja i, boru ni raja sian huta, Paret Gaja. Di sari las ma rohanta disi, di angka hurang lobina annon, tapasahat ma tu hasuhuton. Songon i ma sian hami bona hasuhuton, mauliate. Nah, jadi mauliate ma di naung ditangkasi dongan sahuta nangkaning di hami hasuhuton. Na so pe las tong ma papatohon nami tu pangula ni hurianta, pangula na sian ro sian HKBP Zaitun. Di sangkap dohot di tahi nami, amang pangula ni huria, pangula ni huria. I ma di na naeng pasahathon parumaen nami dohot ianakhon nami tu hamuna pangula ni huria nami. Di rencana nami, di naeng martumpol ma nian ari Sabtu, di mata ni ulaon i tanggal 14 ma, tanggal 30 martumpol, i ma rencana nami. Amang pangula ni huria. Disi do koordinasi nami dohot amanta pandita. Pasahat hami ma tu hamu. Gabe ma di hamu, raja ni hasuhuton nami. Songon hami sian pangula ni huria. Ala dison do hulahula ni hasuhuton, nang jolo parjolo halak i satu hami. Tulang. Alai.